Hai guys, back to Yenmepo Review. Kali ini aku akan review suatu merek hair dryer yang terkenal. Kalau kalian misal cari-cari merek hair dryer yang bagus atau rekomendasi merek hair dryer yang terbaik atau yang berkualitas atau high end, selalu keluar merek ini, yaitu hair dryer Dyson. Kali ini aku akan review hair dryer Dyson Supersonic tipe HD08. Dan yang kali ini aku pegang warnanya black atau nickel. Hair dryer Dyson Supersonic tipe HD08 ini harganya kisaran 6-7 juta. Nah, menurut kalian worth nggak sih dengan harga segitu untuk satu buah hair dryer? Nah, mari kita simak video ini. Nah, pertama-tama kita review bentuk bodinya dulu. Ini tingginya sekitar 24,5 cm. Jadi ini pas dipegang dan tidak terlalu besar atau berat, mudah dibawa-bawa juga dan cukup ringan, beratnya 659 gram. Kabelnya juga cukup panjang, 2,8 meter. Kemudian tengahnya bolong seperti ini. Ini bagian corong anginnya di sebelah sini. Kemudian di belakang ada tombol pengaturan suhu dan pengaturan kecepatan angin. Jadi ada 3 varian kecepatan anginnya, nanti akan kita coba. Kemudian ada pengaturan suhunya. Suhunya bisa di atas 180 dan 60 derajat Celcius. Tapi juga bisa angin dingin, yaitu ini juga ada tombol jalan pintasnya. Angin dinginnya suhunya 28 derajat Celcius. Hair dryer Dyson ini fast drying, jadi cepet banget buat ngeringin rambut. Kalian bisa bandingkan dengan hair dryer biasanya. Kalau pakai ini memang kerasa lebih cepet daripada hair dryer pada umumnya. Tapi memang wattnya cukup besar, yaitu 1600 watt. Hair dryer Dyson ini juga ada heat control temperature, jadi menjaga agar anginnya tidak overheat atau tidak terlalu panas, sehingga mampu melindungi kelembutan dan kilau natural rambut. Desainnya juga bagus, jadi seperti ini. Jadi mudah juga untuk dibawa kemana-mana atau untuk dibawa traveling. Dan juga hair dryer Dyson ini didesain untuk bermacam-macam tipe rambut. Nah, di hair dryer Dyson ini filternya juga mudah dilepas, jadi mudah untuk dibersihkan. Kemudian filternya kalau jatuh pun mengikuti kabel, jadi dia tidak akan hilang. Salah satu yang aku suka dari hair dryer Dyson ini, dia tidak lebar, jadi nggak makan tempat. Kemudian menghirup anginnya di sebelah sini. Nah, kadang biasanya kalau rambut panjang gitu, kalau pas ngering-ngeringin gini, kan anginnya menghirupnya di sebelah sini. Kadang itu kecantol-kecantol, jadi stuck gitu. Nah, berhubung filternya dan angin menghirupnya di sebelah sini, jadi rambut nggak gampang stuck atau nyangkut. Kemudian hair dryer Supersonic ini ada 5 alat tambahan seperti ini, dan ini. Mari kita review satu-satu. Oke, pertama-tama aku akan review yang model seperti ini. Ini model alat tambahan di hair dryer pada umumnya, tapi bedanya yang ini lebih sempit dan yang ini lebih lebar. Kalau yang ini biasanya dipakai untuk styling rambut karena nanti anginnya lebih terfokuskan. Kalau yang ini nozzle penghalus, membantu menciptakan bentuk dan mengurangi rambut kusut. Selanjutnya ini yang termasuk baru dari Dyson. Ini alat tambahan flyaway, jadi memperhalus anak rambut. Jadi buat kalian yang jempat-jempat rambutnya, ini berguna banget untuk rambutnya terlihat lebih rapi. Next, selanjutnya ada diffuser. Jadi alat ini untuk memperkuat curly, ikal atau keriting rambut. Dan nanti rambutnya akan nyangkut di sini dan anginnya pun akan menyebar dan hasil curly jadi lebih kuat. Dan yang terakhir ada gentle air. Ini membuat arah angin hair dryernya lebih menyebar, jadi lebih lembut di kulit kepala. Selain itu, fitur yang unik dari hair dryer Dyson Supersonic ini adalah fitur diagnosa. Biasanya nggak ada atau jarang ada di hair dryer lain, karena di fitur diagnosa ini kalau misal lampu LED-nya kedip terus-terusan, itu menunjukkan mesin butuh perhatian, entah harus bersihkan filternya atau menghubungi saluran bantuan Dyson. Oke, sekarang mari kita coba gimana anginnya. Oke, saatnya kita coba. Ini aku nyalakan dulu. Kemudian ini ada 3 lampunya, tapi nggak sudah kelihatan, jadi anginnya bisa diatur dari dekat.
Aku akan coba alat tambahan yang ini yang gentle air, dan ini pakai magnet jadi gampang banget untuk nempelnya. Yuk mari kita coba. Anginnya tetap kencang sih, tapi lebih lembut daripada yang tadi karena anginnya lebih menyebar. Kalau yang ini nozzle penghalus. Next aku mau coba yang baru, ini alat tambahan yang paling baru dari Dyson, yaitu flyaway attachment. Nah, setelah melihat hasil anginnya tadi, nggak heran banyak yang bilang hair dryer Dyson ini suatu merek hair dryer yang terbaik atau menjadi rekomendasi suatu merek hair dryer yang bagus. Selain itu juga ada garansi resminya 2 tahun. Oke, sekian review Yenmebo kali ini, yaitu hair dryer Dyson Supersonic tipe HD08 warna hitam. Thank you for watching. See you in the next video. Please subscribe and like. Bye bye. Boxnya guys.